بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, хварав чиясда мусру жемиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хварав чияс жиндие налъи кьезе кколев чиясе бегьулин абун, жинца нахъе чӀвазе, дов хварав чиясул кинабниги къаркъала бахчулеб жоялдаса тӀадехун мусру жемиялдаса. Амма дов налъи хварав чияс жиндие кьезе кколев чиясе бегьуларин абун, доб гӀаврат бахчулеб къадаралдаса тӀадехун цӀикӀкӀараб мусру жемиялдаса. Гьединго нехеца цӀалана доб мусру жемиялъул бищун камилаб къагӀида бугин абун бихьинчиясе лъабго ретӀелалдалъун, ай лъабго мусруялдалъун мусру жеми. Гьединго нехеца цӀалана чӀужугӀаданалъе камилаб къагӀида бугин абун мусру жемиялъул тӀажуги, гьединго гордеги, гьединго кӀазги, кӀиго тӀасан жемулеб мусруги гьединан бищун камилаб къагӀида бугин абун чӀужугӀаданалъе мусру жемиялъул. Гьединго нехеца цӀалана дов хварав чиясда мусру балин абун, чӀаго вугеб мехалъ гъосие ретӀине бегьулеб жоялдалъун. Гьединго нехеца цӀалана дов хварав чи вукъиялъухъ букӀа, гъосие хобохъиялъухъ букӀа, гъов чураралъухъ букӀа, гӀарац кьезе кколин абун, гъов хварав чияс нахъе тараб боцӀиялдасан. Гъосул боцӀи батичӀонани нахъе тараб, гъосие нафакъа кьезе жинда тӀадаб бугев чияс кьезе кколин абун. Гьанже гъосул гӀагарасулги гъо батичӀонани, бусурбабазул боцӀи бугеб рукъалдасан кьелин абун. Гьанже бусурбабазул рукъи батичӀонани боцӀи жаниб бугеб, бечедал бусурбабазда тӀадаб букӀунин абун, гъов хварав чи вукъаралъухъги, гьединго гъосие хобохъаралъухъги, гьединго гъов чураралъухъги жодоца гӀарац кьезе. Гьединго нехеца цӀалана дарсил ахиралда хӀарамаб бугин абун гъосда мусру жемизе тӀомалдалъун, гьедин цогидабги букӀаго, гьединго хӀашалдалъунги, гьединго хералдалъунги. Гьанже ретӀел батичӀонани тӀадаб бугин абун тӀомалдалъун мусру жемизе, тӀом батичӀонани хералдалъун, хер батичӀонани хӀашалдалъун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ويحرم كتابة شيء من القرآن وأسماء الله تعالى على الكفن. ХӀарамаб бугила щибниги жо Къуръаналдасан хъвазе, гьединго ТӀадегӀанав Аллагьасул цӀараздасанги щибниги жо хъвазе хӀарамаб бугила мусруялда, мусруялда Аллагьасул цӀарал рукӀа, яги Къуръаналдасан щибниги жо букӀа, яги ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвалеб бугеб, кӀодо гьабураб жо, малаикзабазул цӀарал рукӀа, аварагзабазул цӀарал рукӀа, гьединщин жал мусруялда хъвазе хӀарамаб бугила. ولا بأس بكتابته بالرق لأنه لا يثبت. Къварилъи гьечӀила, мунагь букӀунарила, Къуръаналдасан букӀа, Аллагьасул цӀараздасан букӀа, щибниги жо хъваялдалъун мунагь букӀунарила, доб мусруялда тӀад хӀацӀуялдалъун гъоб хъвалеб бугонани. Щегорехи хӀацӀу гъоба тӀад чӀолареб букӀиналъе гӀоло, нажасаб жоялда гъолъ дандечӀвай гьабулареб букӀиналъе гӀоло, цинги хӀацӀу гъобаса тӀагӀиналдалъун. Гьелъие гӀоло хӀацӀуялдалъун, Къуръаналдасан яги Аллагьасул цӀаралдасан щиб букӀаниги жо мусруялда хъваялдалъун мунагь букӀунарила. وأفتى ابن الصلاح بحرمة ستر الجنازة بحرير ولو امرأة كما يحرم تزيين بيتها بحرير. Ибну СалахӀ абулев, нехер мазгьабалъул гӀалимчияс хӀукму кьунила жив 567-абилеб гьижриялъ гьавурав, 643-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав. Гьеле гьев Ибну СалахӀица хӀукму кьунила хӀарамаб бугин абун, гъов хварав чи, гъосул жаназа бахчизе, ай мусру жемизе, дараялдалъун чӀужугӀадан гъой йигонигин абулеб буго Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс, чӀужугӀадан йигонигицин гъоб жаназа гъолда тӀад дарайдул, ай шолкалъул ретӀелалдалъун мусру жемизе хӀарамаб бугила, хӀарамаб букӀунеб гӀадинан чӀужугӀаданалъе жинца жиндирго рукъ къачӀазе, берцинабизе гъоб шолкалдалъун, шолкалдалъун чӀужугӀаданалъе жиндирго рукъ берцинабизе хӀарамаб бугеб гӀадинан, фатва кьолеб буго, ай хӀукму кьолеб буго Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс, чӀужугӀадан гъой йигонигицин жаназалда мусру жемизе хӀарамаб бугин абун. وخالف الجلال البلقيني فجوز الحرير فيها وفي الطفل، واعتمده جمع مع أن القياس الأول. Амма Жалалу ал-Булкъини абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс, дов Ибну СалахӀ абулев гӀалимчияс кьураб хӀукмуялдехун данде ккункӀутӀи абунила. Гьев Жалал ал-Булкъинияс бегьизабунила чӀужугӀаданалъулъ хварай чӀужу ятанани гъолда дарайдул мусру жемизе бегьизабунила Булкъини абулев гӀалимчияс. Гьединго гьитӀинав вас вугонани, гъосдаги дарайдул мусру жемизе бегьизабунила Булкъини абулев гӀалимчияс. Гьев Булкъини абулев гӀалимчияс бегьизабураб жоялда мугъчӀайги гьабунила гӀалимзабазул жамагӀаталъ. Ай, хварай чӀужу йигонани яги гьитӀинав вас вугонани, гъосда шолкалдалъун мусру жемизе бегьулин абун, гӀалимзабазул жамагӀаталъ гьелда мугъчӀай гьабунила. Къияс букӀингун цадахъ, ай, борцараб мехалъ, доб тӀоцебеселда рекъон хӀарамаб бугонигицин, ай, доб чӀужугӀаданалъ жиндирго рукъ къачӀазе хӀарамаб букӀиналда борцун, гъодинан хӀарамлъи гъобе бачӀананигицин, гӀалимзабазул цо жамагӀаталъ мугъчӀай гьабунила Булкъини абулев гӀалимчияс бегьизабураб жоялда, ай, чӀужугӀаданалъеги, гьединго гьитӀинав васасеги мусру жемизе бегьулин абун шолкалдалъун. ودفنه في حفرة تمنع بعد طمها رائحة أي ظهورها. Гьединго гъов хварав чи вукъиялда рехьунгийила, дов хварав чи вукъизеги фарзу кифаят бугила, цо чиясаги гъов вукъичӀонанани, гъов хун вукӀин лъаравщинав чи мунагьалъукье кколела, гъов вукъизеги тӀадаб букӀунела донкӀинив, гьеб донкӀоялъги, гъоб донкӀалда тӀаде ракь бан хадусан нахъеги чӀвалеб, гъов хварав чиясдасан махӀ къватӀибе загьирлъи, гъоб махӀ къватӀибе загьирлъи хварав чиясдасан ракь тӀаде бан хадусан нахъе чӀвалеб куцалда дов хварав чи донкӀине жанив вукъизе гьеб фарзу кифаят бугела. وسبعا أي نبشه لها فيأكل الميت. Гьединго гъов хварав чи донкӀине вукъизе ккола, гъоб донкӀоялъги нахъе чӀвалеб букӀине ккола, гьалхул хӀайваналъ гъоб донкӀо бухъиялдаса, цинги дов хварав чи бухъизеги бухъун гъолъ кваназе вукӀине. Додинан кваналареб куцалда, гьалхул хӀайван нахъе чӀвалеб куцалдаги донкӀине жанив вукъизе кколела дов хварав чи. وخرج بحفرة وضعه بوجه الأرض ويبنى عليه ما يمنع ذلك حيث لم يتعذر الحفر. Нехеца абуна, хварав чи донкӀине жанив вукъизе тӀадаб бугин абун. Гьанже гьеб донкӀо абураб жолдаса гъоркьа бахъанила дов хварав чи ракьалъул гьумералда тӀадги лъун, гъоса рагӀалдасан къед байи. Гъоб къед баялдалъун гъоб кӀиябго нехеца рехсараб, къватӀибе махӀ загьирлъиги, гьалхул хӀайваналъ гъоб къед бухъиги нахъе чӀвалеб куцалда бананани къед, ракьал тӀад гъовги лъун гьеб мехалъ гӀей гьабуларил. Щибниги гъодинан бухъизе гӀузруги гьечӀогун, ракьал тӀад лъезеги лъун сортӀа-сорун къед бананани гӀоларила. Амма гӀузру бугонани, ракь букӀун хварав чи жинца пасат гьабулев, жанисан хин кӀанцӀулеб, гьебмехалъ ракьал тӀад гъов лъезеги лъун, сортӀа сорун къед гьабунани гӀолила. Гьединан щибниги гӀузруги гьечӀогун, ракьалъул гьумерал тӀад хварав чиги лъун сортӀа сорун къед бананани, гъоб къедалъги дов хварав чиясдасан бачӀунеб махӀ жинца нахъе чӀвалеб куцалда, гьединго гӀалхул хӀайванги жинца нахъе чӀвалеб куцалда гьелъ гӀей гьабуларила. نعم، من مات بسفينة وتعذر البر جاز إلقاؤه في البحر وتثقيله ليرسب وإلا فلا. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Щив чи вугониги жив хун цо гамаялда тӀад, гӀузруги бугонани ракь батизе, ракь батулечӀо кив анананиги, гьебмехалъ гӀузру бугонанани бегьулела дов хварав чи ралъдалъе рехизеги, гьединго гъов хварав чи бакӀавизеги, дов бакӀавиялдалъун ралъдал тӀинде жив ине вукӀине. Гъодинан ракь батизе гӀузру бугонанани, гамаялда тӀад хварав чи ралъдалъе рехизе бегьулела гъов бакӀавун ралъдал тӀинде жив ине вукӀине. Амма гъодинан ракь балагьизе гӀузру гьечӀонанани, гьебмехалъ гъов ралъдалъе рехизе бегьуларила хварав чи. وبتمنع ذينك ما يمنع أحدهما. Нехеца абуна, хварав чи жив вукъизе тӀадаб букӀунин абун, донкӀинив, гьеб донкӀоялъги нахъе чӀвалеб махӀги, гьединго гӀалхул хӀайваналъ гъоб хоб бухъиги. Гьанже гьеб нахъе чӀвалеб абураб жолдаса гъоркьа бахъанила, жинца гъоб кӀиябго махӀги, гӀалхул хӀайванги нахъе чӀвалеб абураб жолдаса гъоркьа бахъанила гьеб донкӀо цояб горонани жинца нахъе чӀвалареб. Мисалалъе босун, вукъана гъов хварав чи, гъов вукъараб бахъан гъов хварав чиясул махӀ бачӀунеб буго, яги гӀалхул хӀайваналъ хоб бухъулеб буго. Гьединан цояб горонани нахъе чӀвалареб куцалда донкӀине вукъанани гъов хварав чи, гьелъги гӀей гьабуларила. كأن اعتادت سباع ذلك المحل الحفر عن موتاه، فيجب بناء القبر بحيث يمنع وصولها إليه. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, гӀалхул хӀайваналъул гъоб бакӀалда бугеб, ай гъов хварав чи вукъараб бакӀалда ругел гӀалхул хӀайваназул гӀадат бихьунеб бугонани, гъодинан хварал чагӀи жодоца рухъун, гъодинан хоб бухъулел, гъодинан гӀадат бихьун бугонанани, цинги тӀадаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, хобалда сорун къед базе тӀадаб букӀунила, гьеб куцалда дол гӀалхул хӀайванал гъов хварав чи вукъараб хобалде щвеялдаса жинца нахъе чӀвалеб куцалда къед базе тӀадаб букӀунила. Гъодинан горонани, гӀалхул хӀайванал нахъе чӀвалеб гьечӀонани, къед базе тӀадаб букӀунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьединаб куцалда хварав чи вукъизеги, нехеца гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизеги, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.